Omo bo ang domki rohorwi se nwng tibuk tabuk hai tamni hwnkhe ang sai man tongo ang nogo kebse phaiya last bo simi se blouse rwphaio. Aphuru phano kisa phano kunu khe phano mane ang kwthang tongna se muchungliya, aswk khe tamni wngkha sai maliya, kosto manjak sukha ang saichung saichung. Faltu phano hwnmano do dukhu nango, tamni hwnkhe ang salsa mane chaya kari phano chariwano hwnwi charimani din le tongna, bujikha da? But amtwi borok bai no nwng lathi ri kwlang thangjaknai. Tabukni o jora kebono nijini hwnwi phatsa bisas khaimani chaya, o kok le kubui wngsukha. Chwng tini saboni kok sana naitong norok video ni thumbnail, title joto nugwino saimankha na. Abagwi chwng direct main point no sanai. Laithani salo Mary Debbarma khoroksa borokno nijini eba apon hwnwino bini tongma bara nogo twlang thangkha. Phiyaba a borok tamo khaikha hinmale Mary Debbarmani bara nogo thang sokhaikha hwnkhe phone kwlaijak nugwi Mary ni phone o phatsa nawi huinakha. Tei Mary ni phone nama logi logi eba swrapsa yakulo kheno Mary ni phone o tei ongkhorwi eba kharwi thangkha. Yakulo tamo kha hinba Mary bini phone o naituk sukha kwbangma jaga boro tonijakha, boro berai rijakha hwnwi. Haiphano Mary Debbarma bini phone no manliya. A bagwi Mary Debbarma bwkhao doubt wngkha eba sondeho wngkha, bini nogo to tei kebo phaiya, je thaiching phainai a borokno phone twlangkha na. Amo hai bwkha uansugwi bo direct a je bini bara nogo phainai borokno call khai sakha, "Nwng tangwi phone twlang, nwngno phone sikok, nani phone dati phabo riphaidi." Amo khe call khai sahorma poreno a phone khongnai borok swrapsani yakulo kheno paper o phone chuwi tei rang 20 taka yapharwi Mary Debbarmani nogo khitarwi kwlang thangkha. Tei amswk simiya Mary Debbarmani oro je number tongmani, je bini data bisingni tongmani ta, abo joto reset khlaijak eba delete khaijak se mansu. Tabuk o phone khe joto kwtal bai baksa wngwi thangsu. A bagwi Mary Debbarma belai bwkha dukhu nangjagwi bo social media phaiwi dukhu nangjak kabui sakha, nijini borok hwnwi a sawi bara nogo twlangwi tonikha, jaga rikha. Phiyaba tabuk hinkhe a nijini borok se ama haikhe phone khogwi twlang tongsu. Nijini hwnwi uansukna phano belai no kirikha hwnwi Mary Debbarma bini khani kok sawi dukhu nangjakha. Amono karwi Mary Debbarma teibo kwbangmano bini khani kok sakha, Sochinendra Baidol tei mwnaisong norok hinkhe khwnawi naisidi. Tei chwng paithago amono sanai tabukni o jora siniya nukya borok kwtal malaimani no phatsa khe nijini apon wngsukha hwnwi bisas khlai twlangnani phano belai no kiri sungkha. Omo bo ang domki rohorwi se nwng tibuk tabuk hai tamni hwnkhe ang sai man tongo ang nogo kebse phaiya last bo simi se blouse rwphaio. Tei ani phone ni koro mankha ang, ani phone manjabadi hinwi kabui tongmani bo oro phai ko naidi paper bisingo khaiwi rang bo tongo sim bo kwrwi tongo de. হ্যাঁ, টাকা ওই কেডা জানে 20 টাকা ঢুকাইয়া দিয়া গেছে দেখো। হ্যাঁ, আমার মোবাইল দেখো, সিমও নাই, সিম ফালাই দিছে কিন্তু ওইটা। ও, দামি মোবাইল তো এটা। দাম না বেশি আনতে কিন্তু বিজনেস মোবাইল তো এখানে সব কাপড় আরে, সাপড়। ফোনটা যে এটা পায় না, পায় না, পরে 20 টাকা দিয়ে গেছে। ও না, সুকা বলে। আমার দিয়া যাও। তখন মাংখা। হ্যাঁ, আমি ধমকি দিছে, যদি এখন ফোন দিয়ে এবারে ওই তার মেয়েখানা বারান্দার ভিতরে একটা প্যাকেটে ঢুকাইয়া মোবাইল দেয়, আর লোকে 20 টাকা দিয়ে গেছে আমার। টাকাও দিয়ে গেছে আবার? ও, 20 টাকা দিয়ে গেছে। ওই দেখো না। Hai ang buini rang bo khijak. Iko, o je sikok phone restart rwui ses khaisibai khe ta joto nani mane sim sam kwrwi kha. Aswk khe sikok tei rang 20 taka bo ri kwlango lachiya bihiya andas kwrwi. Gyan sara nogor rwmani mone toksa mokolo sungna chugo hwnmani kok bwchwlwi. Bwrwi chwkrok kok sama naigiwo je borokno nwng chario kharwa borokno nongkok khai kwlango hwnmano khitang rio hwnma kok soino pura joto nongkok khaisibai khe tei ko phone restart rwui. Kun phan kwrwi kha. Sana thangkha khe ang, mane, nok nugwi mankha na ang ani phone kwmamani. Sana thangkha khe, mane, tamni sasinai ang kwrwi da, tabuk swk jora tei aswk dukhu mano kwrwi, amswk khe dukhu mano, amswk khe ani sago ang, mane, biriman thakya wngo tangwi hwnkha khe ang kwrwi da buino nijini slai phano bisas khaio and ang hamjago amswk khaiwi, mane bui hwnmani buino hwnwi ang accept khaina harmaya plus mane jekunu borok phano phaikha hwnkhe khe ang nogo bai phano wngthu, dara phano wngthu, mwnai phano wngthu, ang ani apon hai khe uansugwi trust kha khai tongo do. A trust ni bisingo mang ang sob somoino, sob somoino dukhu mano. Even ang tini bo obono trust khaimani twino ang dukhu manjago kha. Kapna muchungo. Mane jora amswk khe 2025 amswk khe chaya wngkha norok to ani phone puilani bo kwmai thangkha saimano ani se continue vlog nainai rok. Hinkhe tabuk bo je business phone tongmani amo suru se nokni khogwi tlang nango. Omo bo ang domki rohorwi nwng tibuk tabuk hai tamni hwnkhe ang sai man tongo, ang nogo kebse phaiya, last bo simi se blouse rw phaio sumnani hinwi. Hinkhe sinijakni bisingo no hwnkhe ang aswk mwnai mwnai hinwi ton tormani bahai khe amtwi khe tlang thana muchung ba? Ha? Aro pura ekdom nugwi mankha norok phone restart khaiwi sim sam kwrwi kha ani. Aphuru phano kisa phano kunu khe phano mane ang kwthang tongna se muchungliya, aswk khe tamni wngkha sai maliya, kosto manjak sukha ang sai sai. Omo ang phone khai tabukni bisingo phone no paini, ang to saiman tong bwle na last, last sabo phaikha ang. Hingke bo bai baksa no ang nokhoro nokni bo, hingke ang saiman tong bwle last sabo phai. Hingke tei ani nogo tei kebo se phaiya, abo bo ang saiman tong bwle na, hingke ang phone bo jaga berai tongna, abo ang saiman tongo. Amswk bo je borok phaiwi, customer phaiwi khel khai ang nani buya, tabuk season buya aswk ang saimaya ang nani. Pura saiman tongo hingke amtwi khai ang mane ang mwnai hinwi amswk khe uansugwi tong tongma bo amtwi khe tlang thang hinwi ang kisa phano uansugwi maya, kisa phano mane ang tabuk je kabo tangwi kabui norok khe faltu phano hinmano do dukhu nango, tamni hingke ang salsa mane chaya kari phano chari wano hinwi charimani din le tongna, bujikha da? But amtwi borok bai no nwng lathi ri kwlang thangjaknai. Obo tabuk agi o bwrwichwk bwra rok samani rago rwmani moniya toksa mokolo sungna sugo. A kok ekdom bwchwlwi.